Komið sæl, þá komið að köflum opinberunarbókarinnar númer 17, 18 og 19. Eins og ég hef getið áður, þá stikla ég á stóru, mjög stóru. Ég ekki að fara mjög ítarlega í hvert kafla. Ég geri það viljandi vegna þess að fyrir fólk í fyrsta sinn til dæmis að þá er það of ítarlegt. Og þess vegna kýs ég að stikla á stóru, þannig að fólk fái svona aðal efni í hverju kafla. Og þá saman ég stundum, kafla eins og ég geri núna, en næsta laugardag er síðasta erindið í þessari seríu og þá tek ég fyrir síðustu kaflana, það er 20, 21 og 22. En eins og við höfum svo oft rifjað upp allt í gegnum þetta litla námskeið að þá er opinberunarbókin mjög opin bók. Hún er galopin vegna þess að fólk getur með því að lesa víða í Biblíunni og komast að raunum hvað átt er við með þessum dularfullu táknum eins og hvað er dýr sem táknar konung eða yfirvald, andlegt vald þess vegna eða vötn og haf mannhaf eða fólk á jörðinni og þannig að þetta er allt útskýrt með að minna víða í Biblíunni og stundum innan sjálfrar opinberunarbókarinnar og það er hrífandi, mér hefur fundist það mjög hrífandi að rannsaka Biblíuna alla og alveg sérstaklega opinberunarbókina. Daníelsbók er mjög hrífandi spádómsbók líka því að hún gefur okkur stóran hluta af mannkynssögunni í mjög stórum dráttum allt til þessa tíma sem við lifum á núna. En opinberunarbókin opnar þetta allt saman miklu meira og meira í svona smáatriðum. En við lifum á síðustu tímum mannkynssögunnar. Það er augljóst af opinberunarbókinni. Og það sem við förum yfir í dag er mergjað efni að mínu áliti, því að það er svo auðvelt að sjá af þeim textum sem við skoðum að við erum að fjalla veraldleg og andleg upp í þessum heimi sem að eiga eftir að koma við kaunin á öllu jarðarbúum trúalega séð. Og við ætlum að skoða þetta nánar. Við skulum þá bara halda hér áfram og byrjum á Daníel 7. kafla. Ég rifja upp hérna 2-3 vers sem hefur farið yfir áður. En í 25. versinu segir að hann, það er einhvert vald sem kemur fram á sjónarsviði og hann mun orð mæla gegn hinum hæsta, gegn Guði og kúa hina heilugu hins hæsta. Það er að segja hina trúuðu, ofsækja þá, kúa þá sem vilja fara eftir orðið Guðs. Og þetta vald mun hafa í hyggju að umbreyta helgitíðum og lögum. Það gefur bara eftir þessu. Að umbreyta helgitíðum og lögum. Hér er verið að tala lög Guðs. En það mælir hann gegn hinu mæsta, gegn Guði. Og svo segir, og þeir, þar að segja henni heilugu, munu honum í hendur seldir verða eina tíð, tvær tíðir og hálfa tíð. Við komumst að raunum hér áður að hér verða talið 3,5 ár og hver dagur tanna þá ár, þannig að hér verða talið 1260 ár. En við förum ekkert nánar yfir það hér, nema að í 6. versinu segir að dómurinn mun settur verða og hann sviftur völdum til þess að afmá þau með öllu og engu gjöra. Sem sagt, Guð mun hefjast handa. Dómurinn er hafinn á himni og við höfum eftir að sjá í næsta erindi sem er hið síðasta eitthvað dóminn á himni og hverjir dæma, hverjir komast að niðurstöðu og svo framvegis. Og það er mjög fróðlegt. Í 12. kaflunni hjá Daníel, svo við höldum áfram með Daníel, að þá er hann einnig að fjalla þessa síðustu tíma eins og þessa sem við lifum nú. Þar segir í 1. versinu, en á þeim tíma mun Mikael, hinn mikli verndarengill, sáu verndar landa þína framganga og það skal verða svo mikil hörmunga tíð að slík mun aldrei verið hafa frá því er menn urðu fyrst til
og allt til þess tíma, á þeim tíma mun þjóð þín frelsuð verða, allir þeir sem skráðir finnast í bókinni. Sjáðu hvað þetta er að örlega þungið, hverjir eru hinu hólknu, hverjir finnast skráðir í bók lífsins, mun þitt nafn vera þar? Þetta snýst þín og mín örlög að eilu. Svo mikilvægur er boðskapu Daniels og Jóhannesar í opinberuna og bókinni. Í 13. kafla opinberuna bókarinnar þá segir þar frá 7. vessi að þessu valdi, trúarlega valdi, var leyft að heyja stríð við hinna heilugu og sigra þá. Þetta er það sem gerðist í kringum, já, 1260 ára tímabili sem við höfum skoðað áður og þau var gefið valdi við sérhverju kynkvísl og líð og tungu og þjóð og þetta mun halda áfram eða taka aftur til við sömu við yrju sína eins og var fyrr á öldum að ofsækja hinna trúið. Áttunda vessi og allir þeir sem að jörðinni búa munu tilbyðja það, þetta dýr, þetta vald, trúalegt vald. Hver og einn sá rey og nafn sitt rita frá grundöllu veraldar í lífsins bók lamsins slátra var. Aftur og aftur vikir að því að við mögum til með að kjósa rétt svo nöfnin okkar verið skráð í lífsins bók. Það skiptir okkur öllu hvað eigum öllu okkar snertir. Og svo áréttar drottir það einu sinni enni svo gerum mörgu sinnum í gegnum opinberuna bókina. Sá sem hefur eyra, hann heyri. Þetta er svo við segjum nú og djó, taktum nú vel eftir, sko, með áherslu. Það er þetta sem Guð er að gera þarna í gegnum boðskapin í opinberuna og bókinni. Við höldum áfram í sama kafla, það 14. vessi. Þetta upprifjun áður og komum að því sem er að koma. Og það leiðir afvega þá sem við jörðinni búa. Ætlum við að láta afvega leiða okkur. Svo segir ég að leipa hana yfir og yfir í 16. vessi og það lætur alla smáa og stóra, auðuga og fátæka, frjálsa og ófrjálsa, setja merki á hægri hönd sér eða á enni sín. Þið sjáum við sko, það er hérna hér innra í heila bú okkar sem við gerum okkar ákvarðanir, hverjum við þjónum og svo framvegis. Og það er talað eins og hægri hendi, þar við vinnum með höndum okkar. Svona, yfirleitt tölum við það þannig. Og þannig sýnum við Guði á himnum og mönnum hér á jörðu hverju við tilheyrum eftir hvað við ákvörðu hér eða framkvæmum með höndum okkar. Og svo segir í 17. vessi að þetta dýr það kemur því til leiðar að enginn geti keypt eða selt nema hann hafi merkið nafn dýrsins eða tölu nafns þess. Eigum við að skoða hvað þetta merki gæti hugsanlega verið? Í annarri Mósebók, í 31. kafla, er sagt frá því að Guð á sér sitt tákn, sitt merki. Skyldi það vera annað en stærsta trúalegt vald hér á jörðu hefur kosið sér? Þarna segir í annarri Mósebók, kafla 31, frá 15. vessi. Sex daga skal verkvinna, en sjöundi dagurinn er algjör hvíldardagur, helgaði drottni. Hver sá eða hver sem verkvinnur á hvíldardegi skal vissulega lífláttinn verða. Mörgum finnst þetta harðu dómur, en þetta er Guð sem að kýs þetta orðalega. Og fyrir honum var það svo mikilvægt að kenna fólkinu þarna í byrjun þegar þeir voru nýkomnir út úr þrældóm í Egyptalandi og vissu alla muninn á réttu og röngu. Og þarna leggur hann líka ofur áherslu á mikilvægi þess að hafa í heiðri öll boðar Guðs sem ég kýs svo ofta kalla bara stjórnarskrá Guðs ríkis. Í 16. vessi segir hann fyrir því skulum Ísraelsmenn gæta hvíldardagsins svo að þeir haldi hvíldardaginn heilagan frá kyni til kyns sem ævilega sáttmála. Ævilega skal hann vera teikn
það þýðir tákn, merki, milli mín og Ísraels manna, því að á sex dögum gerði drottinn himinn og jörð, en sjöunda dagi hvíldist hann og endur nærðist. Svo þið sjáum, Guð er hér að lýsa því yfir hvíldadagurinn alveg sérstaklega og þá fjórða boðorðið af hinu tíu er hans tákn, merki hans vald og yfirráðasvæði sem alheimurinn og hvíldadagurinn, hollusta við hann, hollusta við Herra hvíldadagsins.